Why? Guys, I hate India. Moi kobole la tu, etu moikhan brother ekta semi vlog kurina thaki ase. To semi vlog tu mane bishi bhal ekta kam kurina tai laga channel grow kurina thaka laga channel ase. Tan YouTubers kura khan moi laga sathi khan ke apni khan ke advice dibole mon tu kote kote pra hoile bi so online social media te online trading te pra apni khan ke enika sponsor aise koile to bhal pra ID tu check kuribi, tai khan la email check kuribi, titia apni moikhan sathi, moikhan brother ekta yate Nagaland la nohoi, Jharkhand laga, Jharkhand state laga ase. To tai tu tai laga followers tu 10 millions utha manu ase. To tai laga achanak pra without reason na, without reason te pra tai laga channel tu delete hoi jaise koise. Hello, hi guys. To once again, welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase. Aro I hope family members khan bi bhal hoi na thakibo koina biswas ase. To aji to vlogging nohoi, aji mukbang nohoi. Aji ekta bishi ekta important kotha kuribole ahibole ase. To first te pra last tak apni khan hunibi, titia apni khan bujibo. To etu ki ase koile to moi duita point kotha kuribo. To ekta point hoise koile to moikhan brother, bishi bhal kam kurina ja thaka manu laga channel laga opor te ekta duita kotha kuribo. Aru ekta hoise koile to bishi important kotha ase, to duita point kotha kuribo. To first of all, moi kobole la tu, etu moikhan brother ekta semi vlog kurina thaki ase. To semi vlog tu mane bishi bhal ekta kam kurina tai laga channel grow kurina thaka laga channel ase. To etu ki ase, ki hoise koile tu, to tai tu charity laga vlog banai, charity video banai. To manu khan bishi ekta condition napara jaga enika khan te tai help kurina, charity kurina enika video content loina ahi thaka manu ekta opportunity kurina thaka manu ase. Hoile bi je tai laga te enika ekta happen hoise. To happen tu ki hoise koile tu, to tai pra bi video te bi clarification tu dise, mane audience khan kunba manu ekta alert thakibo lage koina tai la video te bi tai bi koa tu koise. Hoile bi moi bi bhabna kuri kuri na to enia hoise koile to moi aji duita topic te moi video banabo, duita topic te moi bi kotha kuribo koina moi video bana ase. Tate ase to guys, to shuru kuribo. To enika hoise to mane tai tu ekta tai enika charity la kam kuri kuri na aha ekta time te to mane ekta ekjon manu kun karne ase tai ekta charity hoile bi ekta kuribo koina ekta gaming laga promote kurise. Game promote kuri na to etu game promote kura laga video tai banai na to tai ke etu laga suggestion tu kote pra aise koile tu tai la Instagram te aise koa nisna ase de. To Instagram te tai ke enika kurna link kurna aina sponsor paise. To etu sponsor tu tai bhabna bishi kuri kuri, bishi bhabna kuri kena tai etu sponsor tu take up kurise, loise. Loina tai etu laga opor te, etu gaming laga opor te tai video banaise. Banai na aru truly tai khan pra koise tai ke, aru wapas tai khan ke pathabi koise video clip tu. Etu video clip tu pathai die na, to pathaise tai khan kiba ekta tu tate pra changing kurise niki, kinika ase etu tu kobo napare. Hoile bi to tai khan la te pathai dia tu aru tai la te wapas pathai na, to etu tu to tai laga channel te upload kurise. Upload kuri na to 7 minute bi nohoi na etu tai laga channel te tu strike di dise, direct strike mari dise. To etu mane tu etu khan hoise koile tu ekta scammer ase niki, nohole etu khan hoile tu dangor channel chula manu ase niki, ekta kiba enika hoi na thakibo, number one point na. To etu karne moi laga audience khan, moi la sathi bhai khan, kiman jon bi tai laga channel te check out na kurina nasai na thaka, jodi thakise koile tu tai bhal pra explanation bi kuri na ase, to tai la channel bi check out kuribi, check out kurina bhal pra huni lobi, tai kinika koi ase, kinika koi ase. To moi to ekta short te pra apni khan ke olop bujai dia la ase. To moi pra bi, moi laga side te pra bi, moi laga viewers khan, nohole moi laga sathi bhai khan, YouTubers kura khan, moi laga sathi khan ke apni khan ke advice dibole mon tu kote kote pra hoile bi so online social media te online trading te pra apni khan ke enika sponsor aise koile to bhal pra ID tu check kuribi, tai khan la email check kuribi, titia apni khan sponsor lobo koile to lobi kona etu moi phale pra to olop advice di ase. To apni khan ke etu nalobi, lobi etu to moi kobo naparibo. Hoile bi ekta husiar thakibi, husiar pra kuribi, nohoile tu apni khan iman sal mehnat kuri na, iman sal channel ke take up kurina utha tu ek bar te pra giri jai jaise koile tu etu tu khotom hoi jabo na. Etu karne apni khan bi alert thakibi kona etu bi janai di ase. Aro thik ase, to second point te gusi jabo. Second point tu ki ase koile tu, ajikali social media te, YouTube platform te bishi changing hua ase, bishi changing hua ase. To moi etu pura likha tu komti ase, hoilebi moi karne pura likha bishi bishi manu moikhan Nagaland te YouTuber kurina kura manu bishi ase. To tai khan pra bi etu laga biodata check kurise na kura nai, etu tu moi kobo napare. Hoilebi etu bar laga system update tu alag hoi jaise YouTube company phale pra. To etu ki hoise koile tu, ki la changing, bishi change hoise koile tu na. To number one, thumbnail. Number one thumbnail, number one thumbnail ase. Thumbnail te etu thumbnail tu ki ase koile tu, thumbnail tu moi khan laga kuntu moi khan content bana ase, etu present content tu etu laga thumbnail banabi kona ase. Nohoile tu etu bi channel delete ho, muribole chance ase kona tai khan sapa sapi likhi na ase tai khan biodata te. To apni khan Google te search maribi, nohoile YouTube laga website te gusi na apni khan biodata khan check kuri lobi. To apni khan tate sapa likhi na thakibo kona etu moi janai di ase. Aro number two ase etu content hoise, content te hoile bi etu nijor laga face reveal la content lobi, manu laga content reveal na kuribi, na lobi, half person hoile bi na lobi kona tai khan sapa sapi likhi na ase etu bar laga update te. To etu hoise koile tu bishi ekta tough hoise de, moikhan social media te YouTubers kura khan na bishi tough ekta hoise. To moikhan sabi light, kotha kotha te moikhan Nagaland bitor te sabse highest kun ase, kun YouTuber famous ase, nohoile kun nam tai laga nam bishi ja ase, to tai laga content ekta alop tu 1 minute hoise koile bi tai laga content loi na, tai ke owner ke permission loi na moikhan tai laga opor te video banabo na. Etu tak bi YouTube pra allowed kuribole bishi mushkil te enika tai khan biodata te likhi na ase. Etu karne moikhan sati, moikhan brother ekta yate Nagaland la nohoi, Jharkhand laga, Jharkhand state laga ase. To tai tu tai laga followers tu 10 millions utha manu ase. To tai laga achanak pra without reason na, without reason te pra tai laga channel tu delete hoi jaise koise. To tai tu bishi kandi ase. To iman sal tai mehnat kurina utha tu maximum 7, 8 years tai struggle kurise social media te, YouTube platform te na. Hoile bi tai laga channel without reason te pra delete hoi jaise kona etu khobor paise. Moi bi bishi mon dukh lagise. Etu karne moi bi moi laga viewers khan ke, moi laga sati bhai khan ke alop hoile bi sharing kuri dibo niki kona moi etu video bana la ase. To sob manu bi ekta alert thakibi, sob manu bi ekta alert pra kam kuribi. Etia tu bishi tough hua ase social media te kam kuribole. Aru etia tu social media te kam kura manu dunia bhar te hoi jaise, to bishi hoi jaise. To YouTube company pra ekta tai khan la community guideline bi alop strict kuri ase. To apni khan etu te bi alop dhyan lagai na apni khan kam kuribi kona etu bi alop sharing kuri dia ase. Aru number etia last te hoi ase, to last point te ase. To apni khan video bana time te nohoile bi kiba kibi te etu ja ta te catch up na kuribi, nijor laga reveal te kuribi. To aru etu like audience khan etu function khan dia enika Hindi gana, etu gana khan ki ki enika te, enika te manu laga capture, manu khan concert dia jaga te enika laga content bi bishi para tak nalobi. To enika hoise koile to apni khan la channel bachi bole chances bishi thakibo. To kile mane etu khan bi taikhan community guideline te taikhan likhi na ase koina etu bi janai dia ase. To thik ase, to apni khan buja manu buji na thakise koile to apni khan follow kuribi. To jodi apni khan moi koa te pra alop hoile bi bujibo para nai koile pura likha khan tu apni khan nijor biodata te jana check kuri lobi. Comments te bi bishi etu kile mane ajikali fake account na, fake account te pra moikhan like dibo, nohoile comments dibo, to comments same category enika same category comments hoi jaise koile etu bi channel death hobole chance ase kona etu bi apni khan ke share kuri dia ase. To sorry, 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 sorry. So guys, to ekta kotha share kuribole pahuri jaise. Etu ki la kotha ase koile tu, ami khan India laga, India te ekta Korean sukri ekta YouTuber vlogger, tai enika explore kurina ahishe. Ahina tu tai ke ki happen hoise koile tu, mane wai ekjon, duijon, tinjon manu la karne naam tu, India la naam tu kharab hoi jai tu na. To tai video te tai enika koina, "I hate India." Shouting, "I hate India." Are you crying, ma'am? Yeah, I'm crying. Why? Guys, I hate India. Kona ase, aro thumbnail te bi "I hate India" kona likhi na ase. To sai, wow. To bhabna kuri sabi na. To etu karne kote kote la hoile bi, kote kote laga vlogger hoile bi, tai khan ke community guideline bhal pra dibo lage, tai khan ke kiba kuribo lage na. Nohoise koile tu, etia sabi, kotha kotha te ekta presently ekta jai ase, viral hua ase, Yatra Guruji koi na. To tai ahi Nagaland te ahishe, Nagaland te ahi na ki kuri dishe? Dimapur Kohima laga market te gusi na tai la sati ekta pra kuta khan, kuta, owara, kira mokra na, etu enian koi dishe. To wai, moikhan Naga manu tu khai tu na. Hoile bi to enika tai voice kurle tu kam nai. Wai, explore kuribi, explore kuri na promote kuribi na. Nohona manu jun jinis kha laga jinis tu tai enika letra kuribole tu kam nai to. Etu nisna to sabi, India te tu kobo gole tu, moikhan tu India laga bhag te pra soto ekta Nagaland state te ase. Hoile bi India bhitor te kiman ase. Dimapur te bi kobi na. Moikhan Naga manu, moikhan Naga manu, kunba manu bhik manga manu ase naki? Gao thik thak thaki na hoile bi, hat bia hoi na thaki ase koile bi, bhik manga manu nai to na. Hoile bi, to dusra laga jaga te pra ahi na train, railway station te enika te bi bhik mangi na thaka manu bishi ase. Rati te hoise koile bi kot kot te pra ahe. Etu letra kuribole kam kura manu khan bi na, enika bi dikhi pai na ase to. Hoile bi, khali amo khan laga Nagaland la state laga nam kharab kuribo karne, etu manu tu kuta, etu eri puka, etu ki ki puka khan enika khan catch up kuri na etu ke enika koi dise. Hoile bi to tai bi tai la video phale pra to maaf to mangise, hoile bi apni khan la opor te opinion ki ase to etu bi share kuri dibi. Aru etu Korean maiki la, Korean maiki ke tu bishi tai ke tu ekta dukh dise. To jaga jaga te etu ki kobo, bhik manga bacha khan pra na, like, tai ke ekta kiba likha nisna kurise, enia hori na khitaise, tai ke bishi to ona police pra bi aru khitai dise, enika bi hoise, enia wala ase de. To thik ase, to etu karne bahar laga kot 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 te pra enia content creator aise koile bi, moikhan bi, moikhan laga district te aise koile to bhal pra taikhan ke bi take up kurina taikhan ke bi explore kuri dibo lage na. Aru enia nohoi na taikhan nijor ke birabole na dibo lage. Taikhan nijor ke birai na dise koile tu, moikhan laga ki jinis nakobole jaga bi koi na enia hoi jabo, to moikhan la state la nam bi bia hobo na. Etu karne etu bi alop thik ase. To I hope apni khan ke etu laga moi alop ekta information apni khan ke dia te apni khan ke kinika lagise, kinika ase, to apni khan comment section kuri dibi. Aru notun manu ase koile to subscribe kuri dibi, video bhal lagise koile to. To moi la lifestyle vlogging, moi la mukbang, moi aru moi laga information, moi ki ki moi update pai apni khan ke enika sharing kuri thake. Etu karne apni khan etu laga sharing khan bi hunibole mon thakise koile to apni khan subscribe kuri dibi kona janai di ase. To thik ase, to next video, next vlog te aru log kuri thakibo, tetia karne sob manu bi bhal pra thakibi, bhal pra boibi. To next video, next vlog te bhal pra bhal din, bhal homoi loi na lifestyle hoile bi, mukbang hoile bi loi na ai thakibo, tetia karne sob manu ke bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram.